Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatalı borcam pastası hazırlayacağız. Böyle ikram ettiğiniz herkesin lezzetine hayran kalacağı bir borcam pastası tarifi olacak. Evet, tarifime geçmek istiyorum. Fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Malzemelerimin de sırası geldikçe sizlerle tek tek paylaşacağım. Evet, kabımın içine oda sıcaklığında 3 tane yumurtamı alıyorum. Üzerine 1 bardak şekerimi ilave ediyorum ve mikserimle pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpacağım. Evet, yumurtam ve şekerim köpürene kadar çırptım. Şimdi 1 bardak oda sıcaklığında sütümü ilave ediyorum. 1 su bardağından 2 yemek kaşığı eksik de sıvı yağımı ilave ediyorum. Evet, diğer malzemelerimi almadan 3-4 saniye karıştıracağım. Evet, tamam, yeterli. Evet, şimdi diğer kuru malzemelerimi eleyerek ilave edeceğim. 1 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ilave ediyorum. 2,5 su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde kullanacağım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde kullanın. Çünkü neden derseniz yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden veya unumuzun markasından, kalitesine de un miktarımızda değişiklik gösterebiliyor, bilginize. Evet, hemen bu arada bunu da belirteyim. Kakaonuzu 2 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Ben fazla kakaolu sevmediğim için kekimi 1 yemek kaşığı kullanmak istedim, bilginize. Evet, şimdi alttan üste doğru çırpacağım. Evet, tamam, yeterli, pürüzsüz hale gelinceye kadar çırptım. Unumun da 2 bardağını kullandım. Yarım su bardağı unumu kullanmadım, bilginize. Evet, şimdi mikserimi alıyorum. Borcamımın içine ilave edeceğim. Evet, böyle borcamımın altına 1 tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Her tarafına gelecek şekilde yağımı dağıtıyorum. Evet, hemen böyle borcamımın orta kısmından kek hamurumu ilave ediyorum ki eşit bir şekilde yayılsın her tarafına. Evet, tamam. Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı 190 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra kekimi katıp pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü fırınlarımızın markası aynı olmadığı için pişirmede de değişiklik gösterebiliyor, bilginize. Evet, hemen bunu da belirtmek istiyorum. Kekimizi fırınımıza kattığımızda ilk 15 dakika açmıyoruz. Çünkü neden derseniz kekimizin tam kabarma esnasında açarsak kekimiz güzel kabarmaz ve basık bir kek elde ederiz, bilginize. Evet, kekimiz pişerken biz de bu arada muhallebimizi hazırlayalım. Evet, şimdi muhallebimiz için 4 bardak sütümü ilave ediyorum tenceremin içine. 1 su bardağından biraz eksik şekerime de ilave ediyorum.
Bir tane yumurtamın sarısını ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı buğday nişastası ilave ediyorum. Sizler mısır nişastası da ilave edebilirsiniz. Benim tercihim buğday nişastası. 2 yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Evet, şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpacağım. Evet, tamam, yeterli. Pürüzsüz hale gelinceye kadar çırptım. Şimdi ocağımın üzerine alacağım. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişireceğim. Margarinim ve vanilyama da muhallebimiz piştikten sonra ilave edeceğim, bilginize. Evet, muhallebim koyulaştı ve göz göz olmaya başladı. Hemen bu aşamada bir paket vanilyamı ve bir yemek kaşığı da margarinimi ilave ediyorum. Sizler dilerseniz tereyağı da ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi muhallebimi 1-5 dakika daha pişirip sonra ocağımın üzerinden alacağım. Evet, muhallebim pişti. Daha yeni ocağımın üzerinden aldım. Şimdi ilk sıcaklığı çıksın. Sonra Dubai çikolatamı ilave edeceğim. Bu arada kekimiz de pişti. Hemen yan tarafta kekimizin de ilk sıcaklığı çıksın. Sonra sütümle ıslatacağım. Evet, muhallebimizin ilk sıcaklığı çıktı. Hemen böyle yan tarafa alıyorum. Önce kekimi süt ile ıslatacağım. Evet, böyle kürdanımla delikçikler açtım ki sütümüzü eşit bir şekilde çeksin kekimiz. Evet, hemen bunu da belirteyim. Kekimi ıslatmak için 1,5 su bardağı süt kullandım. Evet, hemen böyle kekimi yan tarafa alıyorum. Muhallebimizi hazırlayalım. Evet, muhallebim için 2 yemek kaşığı Dubai çikolatası kullanıyorum. Evet, şimdi yan tarafta mikserimle pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpacağım. Evet, mikserimden pürüzsüz hale gelinceye kadar geçirdim muhallebimi, bakar mısınız? Yani kaşık kaşık yenmelik bir Dubai çikolatalı muhallebi oldu. Evet, şimdi hemen böyle kekimin üzerine ilave ediyorum. Evet, tamam. Şimdi böyle eşit olacak şekilde düzlüyorum. Evet, şimdi daha düzgün olması için spatulamla düzleyeceğim. Evet, tamam. Evet, hemen böyle karşıya alıyorum. Biz de çikolata sosumuzu hazırlayalım. 2 bardak süt ilave ettim tenceremin üzerine. Hemen bir paket de hazır çikolata sosumu ilave ediyorum. Evet, hemen bunu da belirteyim arkadaşlar. Paketimizin üzerinde 2,5 su bardağı süt ile hazırlanır diyor ama 2,5 su bardağı birazcık akışkan bir çikolata sosu oluyor. Ben 2 bardak süt kullandım. Biraz koyu olması için. Eğer sizler akışkan olmasını istiyorsanız çikolata sosunuzun 2,5 su bardağı süt kullanabilirsiniz. Evet, şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpacağım. Sonra ocağımın üzerine alacağım. Kıvam alana kadar pişireceğim.
Evet tamam, pürüzsüz hale gelinceye kadar çırptım. Şimdi ocağımın üzerine alıyorum. Evet, çikolata sosum pişti. Hemen böyle üzerine ilave ediyorum sıcakken. Evet tamam, hemen böyle çikolatamı da düzleyip sonra buzdolabımın alt kısmına kaldıracağım ve 3 saat dinlendireceğim bilginize. Evet, siz bu pastayı akşamdan da yapıp sabaha kadar dinlendirebilirsiniz. Ya da vaktiniz yoksa, aniden karar verdiyseniz bu pastayı yapmaya, sabah saatlerinde yapıp 3-4 saat benim gibi dinlendirmeniz de yeterli olacaktır. Evet tamam. Evet, şimdi dolabımın alt kısmına kaldırıyorum. Evet, pastamız dinlendi. Şimdi dilimleyelim ve iç dokusuna da geçelim. Evet, hemen böyle bıçağımızı temizleyelim. Dilimlerimiz temiz olsun. Evet, tamam. Evet, hemen böyle bir dilim alıp iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, hemen şöyle yakından göstereyim. Bakar mısınız? Yani kekimizin güzelliğine, muhallebimizin güzelliğine, kesinlikle her zaman yapmak isteyeceğiniz borcam pastası oldu. Hemen böyle çatalımın üzerine de alıp göstermek istiyorum. Yani her şeyiyle 10 numara bir pasta oldu. Hemen böyle bir tadım yapmak istiyorum. Sizler için hakkınızı helal edin. Yani o kadar güzel bir pasta tarifi olmuş ki kesinlikle bu tarifi kaçırmayın, kaydedin. Her zaman yapmak isteyeceğiniz bir pasta tarifi olmuş. Evet, hemen böyle bir dilim de ortadan alıp göstermek istiyorum. Çünkü sizler de bilirsiniz ki pastanın ortası her zaman en güzel yeridir. Evet, hemen şöyle yakından göstereyim. Bakar mısınız? Yani kendim yaptım diye abartmıyorum arkadaşlar. Kesinlikle şahane bir pasta tarifi oldu. Yani o kadar güzel bir pasta tarifi oldu ki kesinlikle kaçırmanızı tavsiye etmem. Hemen şöyle son bir kez daha göstereyim pastamın her tarafını. Evet, umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Bugünkü tarifim de buraya kadardı. Yine tarifimle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Yine sizlerden de küçücük bir isteğim var. Hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Bana da destek vermiş olursunuz. Yine tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz ve kanalımın daha güzel yerlere gelmesine vesile olursunuz.
Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.